мүнөөдэр ямар салат хэхэмнай? Тээ, мүнөөдэр юу яахамнай бэ? Пекинский салат хэхэмнай бэ? Пекинский салат. Ши мүнөө нажартаа хаана ошохобши? Намда план номер 1 гэдэг гү? Юун, Ага нютаг ошохо ёһотойбди. Тиигээд тэндэ обоо болохо, обоодо нүхэрни могой жэлтэй. Тиигээд олон хүниие баһа эдеэ шанаад, эдеэлүүлхэ ёһотойбди тэндэ обоодо гараһан тэрэ хүнүүдые. Хайшан гээд танда энэ эдеэ шанаад, хүнүүдые эдеэлүүлхэ, хүндэ худалдаха тиимэ һанаа бодол ерэб? Тиигээд лэ мүнгэ олохо гэжэ шададаг юмээрэл, мүнгэ олоходо бүри гоё гэжэ һанаад лэ. Тиигээд тиихэдэл тэрэ эдеэгээ шанаад лэ, хүниие эдеэлүүлээд лэ мүнөө байдаг байнаб. Тиигээд хайшан гээд та хэнтэй танилсаһанбта, Эльвиратай? Эльвиратай бидэ хоёр 20-ёод жэлэй саада тээ танилсаһамди. Тиигээд тэрэ гэһээр бэе бэеэ дуудаад лэ, эндэ тэндэ ажал юумэнэй гарахадань, байхадань. Мүнөө хадаа уже 5-6 жэл сугтаа хүдэлжэ байнабди. Тиигээд бэе бэеэ ойлгодог болонхойбди. Ши иигэ, ши тиигэ гэлсэжэ хэлэхэ юумэн мүнөө байдаггүй. Уже абяа һэн, бэе бэеэ уже ойлгодог болонхой. Хэрэгтэй юумэн, это, каждымнай өөрынгөө хэрэгтэй ажалаа хээд лэ байдагбди мүнөө. Тиигээд Эльвира ямар хүн бэ, хүдэлхэдөө ямар напарник бэ, хөөрэжэ үгыт даа. Эльвира хээд лэ шуран хүн байдаггүй гэжэ һанадагб би. Бэрхэ, шэн, ажалша, юумэ хэхэдээ худалаар наряа хээд ябашагүй, тэрэ өөртөөл хэжэл байһан шэнгеэр, өөрынгөө юумэл хэжэл байһан шэнгеэр одоо хэдэг. Тиигээд та өөрынгөө гэр бүлэ тухай хөөрэжэ үгыт даа. Гэр бүлэ. Тиигээд би нүхэртэйб, нэгэ басагатайб. Басагамни амяаран байдаг. Нүхэртэеэ, басагантнай юу хэдэг мүнөө? Басагамни мүнөө энэ шэнэ Озон гэжэ хээд юумэнүүд нээгдээ, одоо тэрэ пункт выдачи гэдэг гү. Тиимэ менеджер. Тэндэ ажаллана. А үбгэнтнай юу хэдэг? Үбгэмни жолоошон. Тиигээд үбгэтэеэ хаана байдагбта, юу хэхэ дуратайбта, хөөрэжэ үгыт даа. Үбгэнтнай энэ юумэндэтнай хамһалсадаг гү, үгы гү? Олзын хэрэг эрхилэлдэтнай. Нүхэрни түрүүшээр эхилхэдээ хоюулан эхилээ юм даа. Тиигээд хоюулааншье ябадаг байгаабди. Тиигээд үбгэ һамган хоёр үглөөнһөө үдэшэ болотор хоюулан лэ нэгэл ажал хэжэ, нэгэ гэртэ байжа байхада нэгэ хүшэр шэнги болоо. Тиигээд хоёр тээшээ тария даа гэжэ хөөрэлдөөбди. Тиигээд нүхэрни өөрынгөө ажал хэнэ, би өөрынгөө ажал амяаран хэнэбди. Эдеэ бэлдэхэдэ юуниинь хүшэр бэ, ямар нэгэ бэрхэшээлнүүд бии гү, проблема гэнэбди ородоор? Хүшэр бэ гэхэдэ, бидэ уже хуршанхайбди энэ ажалдаа, тиигээд, но бүхыл тогоошонууд хара эртэ үглөөгүүр бододог. Наранай гарахада, үглөөнэй 5-да бододогбди. Энэ ажалдаа ерэтэрэмнай уже 6, 7 болодог. Хүнэй, это, түрүүшэдээ завтрак юумэ шанадагбди. Тиихэдээ хүнэй ерэхын урда бүхы юумэмнай бэлэн, хуу шанаатай байха ёһотой. Тиихэдэл тогоошон хүн эгээл хүнһөө эртэ бододог. Тиигээд тогоошоной ажал гэхэдэ, хүл эсэхэ. Бүхэлдэртөө хүл дээрээ ябаад юумэ хэхэш. Бүхы ажалнай хүл дээрээ. Тиихэдээ хүл шанга байха ёһотой. Үгэдэггүй. Тиигээд энэ повар мэргэжэлтэй болохо хүн ямар нэгэ юунтэй байха ёһотойб? ородоор хэлэнэбди, качества. Ямар шанартай байха ёһотой повар болохо хүн? Эгээ түрүүн һожортой байха ёһотой. Тиигээд би олон хүниие повар хараһан би. Разряд юумэтэй, саарһатай, гороотой повар. Тиигээд ехэ эдеэ шанажа шададаггүй. Но залуу байхадаа һураһан, наверное. Гэртэхининь повар боло гээд эльгээһэн байгаа, наверное. Тиигээд ехэ дуран үгы эдеэ шанаха. Тиигээд дуратай байха эдеэндэ хэрэгтэй. Эдеэ шанаха эдеэ хэрэгтэй. Бэлиг Маатай бидэ табадахи, зургаадахи жэлээ хоюулаа хүдэлжэ байнабди. Тиигээд Бэлиг Маатай тагта үнинэй 20-ёод жэлээ танилбди. Тиигээд иимэ эдеэ хоол бэлдэе гэжэ хөөрэлдөөд, Бэлиг Маам намайгаа дуудаад, хоюулаа хүн зониие халуун эдеэгээр эдеэлэе гэжэ дуудаа юм намайе. Тиигээд хоюулаа иигээд ажалланабди. Тиигээд Бэлиг Маа ямар хүн бэ? Бэлиг Маа гэхэдэ даа, Бэлиг Маа яһала хүндэтэй, ехэ хүхюутэй, хоюулаа ходо юумэ хэжэ байхадаа хүхюутэй. Бэлиг Маам яһала дуу дуулаха дуратай юм. Юумэ шанажа байхадаа яһала шангаар дуулаха юм, би хойноһоонь адли дуулсаха юм шаа, аха, тиигээд. Но ехэ хоюулаа таараад лэ гоёор ажалаа хэдэгбди. Ехэ юу, хүхюутэй юм гү даа, хүндэтэй, ходо хүндэ һайн һанаатай, но бэрхэ һамган. А та хоёр ганса ажалдаа уулзадаг гүт или үшөө ажалһаа гадуур ондоо тээ уулзадаг гүт? Ондоо тээ уулзадагбди, бидэ концерт, кино юумэндэ ошодогбди. Бидэ нэгэ посёлок дээрэ хоюулаа байдагбди, холо бэшэ өөрөөрөө бидэ айлшалжа, ходо ябалсажа байдагбди. Би мүнөө зундаа нютагаа, Аллан нютагаа ошохом. Манай выпуск, 30-й выпуск, 30 жэлээ угааха отмечаахамнай. Танай жэл 78 оной эхидэ? 78 оной эхидэ 30 жэлээ һургуулияа дүүргэнэ. Тиигээд шууд сур харбаан болохо. Тиигээд тиимэ мүнөө июль һарада тиимэ плантай байнам. Август һарада бидэ тагта Захаамин ошодог, минии нүхэрни Захааминай Санагын. Тиигээд үбһөө шабшадаг юмбди. Танда ошохо, үбһөө шабшадаг гээшэ ааб даа. Үгы, бидэ үбһэндэ ошодоггүйбди. Обоо юумэндөө гараа лэ һаа гэжэ. Бүхы наһаа Улаан-Үдэдэ байһан юм би. Хаана һураһамта? Һургуулида, 33-дахи гимназида һураһан би. Тиигээд юһэдэхи класс болотор 33-дахи гимназида һураад, ехэ класста Ага ошожо һураһан би. 11-дэхиеэ дүүргээб тэндэ. Тиигээд һүүлдэнь 11-дэхиеэ дүүргээд? 11-дэхиеэ дүүргээд, тиигээд поварай курсые дүүргээб. Хаана? Тиигээд Улаан-Үдэдэ эндэл. Түрэлхи тухай хөөрэжэ үгыт даа. Абын тала хуу Зэдын аймагай, Алцаг гэжэ нютагай, эжынэм тала Агын округой. Аха, гэр бүлэдөө хэдыбта, эжы абатнай хайшан гээд таниие хүмүүжүүлээ гэжэ хөөрэжэ үгыт даа. Гэр бүлэдөө бидэ хоёр басагадууд үндыгээбди, дүү басагатайб, нэгэ намһаа нэгэ дүү. Тиигээд гэртэхимни хоюулан хүгжэмэй һургуули дүүргэһэн байгаа. Абамни дуушан ябаһан, консерватори дүүргэһэн, Ленинградай музыкальна училище дүүргэһэн, Чайковский. Тиигээд эжымни буряад инструмент дээрэ наададаг байгаа, чанза. Тиигээд хайшан гээд таниие хүмүүжүүлээб, яадаг байгаа гү? Дуу дуулаха гэжэ юумэтэй байгаа гү, үгы гү? Бага хүүгэд байхадамнай эжы аба хоёрнай хоюулан хүгжэмшэн хадаа, дүү басаганиимни и намайе хоюулыемнай музыкальна һургуули ябуулдаг байгаа. Музыкальна һургуули дүүргээбди хоюулан. Ямар юумэндэ, юугээр? Би фортепиано дээрэ наададаг байгааб, дүү басагамни чанза дээрэ наададаг байгаа. Но саашанхидаа тиигээд ондоо ажалтай болооб тиигээд. Тиигээд бага наһандаа хэн болохо гэжэ яадаг байгаабта, хүсэдэг байгаабта? Тээ бага наһандаа бүхы басагадууд лэ багша гэжэ, али үгы һаа наймаашан гэжэ, доктор гү даа гэһэн шэнгеэр наададаг байгаа. Тиигээд бидэ адлихан лэ тиигээд наададаг байгаабди. Би тээ эдеэшье шанажа наададаг байгаабди. Тиигээд томо болоходоо иимэ орто ажал шэлээд. Аха, шэлээд. Тиигээд түрүүшын шанаһан эдеэнтнай ямар байгааб? Тиигээд хэн тэрэ эдеэетнай туршаһан бэ, эдиһэн бэ? Түрүүшын эдеэ хүгшэн эжытэеэ ургааб. Хүгшэн эжымни гараар таһалһан лапша шанадаг байгаа. Шүлэ, лапшатай шүлэ гэхэ гү, талхатай шүлэ. Тиигээд талхатай шүлэ түрүүшынхиеэ шанажа һураа һэмди. Талхын элдэхэ ороо, талха татаха, шүлэ шанаха. А тиигээд хэн тэрэ эдеэетнай туршаһан бэ, тиигээд туршахадаа юун гэжэ хэлээб, амтай гү гэжэ хэлээ гү? Минии абамни дуу дууладаг байгаа, тиигээд эдеэ шанаха дуратай байгаа. Тиигээд би абаяа һажаажа, дуушье дуулаха дуратайб, эдеэ шанаха дуратайб. Тиигээд абамни лэ түрүүшынхиеэ эдеэемни эдижэ туршаад лэ, амтатайгаар шанааш гэжэ хэлэһэн байгаа. Ямар эдеэ бэлдэхэ эгээ ехэ дуратайбта? Тиигээд ажални ха юм даа. Тиихэдээ бүхыл эдеэгээ дуратайгаар лэ шанаха хэрэгтэй. Хүниие гоёор эдеэлүүлхэ, хүн баяр баясхалан намда хүргэхэ гэжэ би лэ оролдодогб. Хүниие эдеэлүүлхэдэ ехэл буян гэжэ ябанаб гэжэ һанадагб. Тиигээд хүниие амтатайханаар лэ, гоёхоноор лэ эдеэлүүлхэ гэжэл һанаатай байдагб. Тиигээд эдеэ шанахада, эдеэ бэлдэхэдэ эгээ гоёнь юун бэ, хөөрэжэ үгыт даа. Эгээ гоёнь? Эдеэ шанахада эгээ гоёнь юун бэ гэхэдэ, амтатайгаар шанаад, хүниие эдеэлүүлээд, хүн ехэл амтатай гэжэ хэлэхэдэнь, тэрэл эгээ гоё байдаг. Тиигээд эгээ гоёнь юун бэ гэхэдэ, элдэбын шэнэ эдеэн бии боложо байна, тэрэниие шэнэ юумэ мэдэжэ байхада, шэнэ юумэ шанажа һуража байхада, тэрэ гоё байдаг. Элдэб янзын эдеэ мүнөө гарадаг болоо, тэрэниие лэ һажаагаад гоёор шанаха лэ гэжэ һанаха дуратай байдагб. Тиигээд, ну, гоё байдаг тэрэ шэнэ рецепт юумэ хараад шанажа байхада. Ондоо мэргэжэл шэлэхэ тухай танда һанаан бодол бии гү, али тогоошоноороо хүдэлхэ гэжэ һанаатай гү? Һанаан байдаг. Бидэ нүхэртэеэ хөөрэлдэдэгбди хоюулан. Хэдыб даа жэл болоод, хүдөө тала гарадаг һаа, үхэр мал хараха, нэгэ фермэ гэхэ шэнги тиимэ ажал хэхэ һанаатайбди. Хоюулан дуратайбди тиимэ юумэ. Нүхэрни залуудаа морин дээрэ, моридуудта дуратай байгаа. Тиигээд залуу байхадаа нүхэрни адуу малда дуратай байгаа. Моридуудта дуратай байгаа. Тиигээд адуу мал үдхэхэ, үгы һаа, ну, тиимэ ажал хэхэ һанаатай байдагбди. Танай хүсэл ямар бэ? Мечта гэнэбди. Хүсэл гэхэдэ, тиигээд ехэ ажал хээд, ехэ мүнгэ алта олоод, хари гүрэнөөр ябаха, газар хараха, тиимэ хүсэл намда байдаг. Үбгэнтнай, наһанай нүхэртнай өөрөө эдеэ юумэ шанаха дуратай гү? Ямар эдеэ шанадагб, тиигээд ямар эдеэндэнь та дуратайбта? Түрүүшынхиеэ үбгэнтэеэ танилсахадаа, бидэ айлшан ерэһэн байгаа, би хүгшэн эжы аба хоёртоо айлшан ошоод байгааб. Тиигээд нүхэрни айлшан ерэһэн байгаа. Тиихэдээ нүхэртэеэ түрүүшынхиедээ танилсахадаа би эдеэлүүлээ һэм би. Түрүүн гуляш шанаад байһан байгаабди. Тиигээд сай хэжэ, гуляш юумэ табагта хэжэ урдань табихадам, эдеэлһэн байгаа. Тиигээд хэлэдэг: «Гуляшшни лэ эдеэд, шамда дурлашоо юм би», — гэжэ. Тиигээд өөрөө гоёор эдеэ шанадаг. Эдеэн гэхэдэ, минии үгы байхада, үгы һаа, һайн настроенитэй байхада, гоёор эдеэ шанадаг. Тиигээд нэгэ картошка гэдэг, картошка мяхатайгаар нэгэ скороварка гэдэг, өөрөө тиигэжэ нэрлэдэг. Тиигээд тэрэниие хэхэдээ злэ гоёор хэдэг, намда яагаад шанаһамни болодоггүй юм даа. Тиигээд өөрын баһа юутэй, рецепттэй, видимо. Тиигээд эгээ дуратай эдеэнтнай ямар бэ? Эгээ эдеэ эдихэ, шанаха эдеэнтнай ямар бэ? Эгээ дуратай. Тиигээд дуратай гэхэдэ лэ, тиигээд буряадай эдеэн бууза. Тиигээд бууза эдихэшье дуратайб, тиигээд хэхэдэшье хамаагүй. Тиимэ байха.